Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke Mas Bro, kali ini saya akan coba mikat di daerah sini ya, di daerah kebun. Kemarin itu ada berusaha trotol Mas Bro, tapi sulit. Saya bawakan burung pikat yang jantan, dia nggak mau turun Mas Bro. Sekarang saya akan coba bawa burung pikat betina Mas Bro, siapa tahu dia mau turun. Oke Mas Bro, ini bulutnya udah saya siapin ya. Ini juga, tapi yang di sini nanti nggak kelihatan kamera Mas Bro. Ini bulutnya. Oke Mas Bro, kita siapin burung pikatnya. Yap, ini Mas Bro, burung pikatnya betina. Semoga mau bunyi dan yang jantan mau turun. Oke Mas Bro, kita coba ya.